Ravijärjekorrad. Esiteks, ravijärjekord ei ole mingisugune näitaja. No te olete ikka suhteliselt üleolev, peab tunnistama, et te vist päris täpselt aru ei saa või on meelest ära läinud, et Riigikogu on teie tööandja ja te peate siin käima ka siis, kui on umbusaldused ja kipub nii olema, et need ministrid, kes oma valdkonna juhtimisega väga hästi hakkama ei saa, kipuvad siia ka tihedamini sattuma umbusaldatavatena ja nii see kahjuks on. Aga mulle jäi enne teie ühest vastusest siin kõrvu selline väide, et ravijärjekorrad ei ole mingi näitaja. Et kas see on nüüd Sotsiaalministeeriumi ametlik seisukoht, mida te siin välja käisite? Et nii ongi, et kas Sotsiaalministeerium paneb sinna käe alla või oli see teie enda soolo, see vastus? Aitäh. Aitäh täpsustava küsimuse eest. Ravijärjekorrad on üks paljudest näitajatest, mida hinnatakse tervishoiusüsteemide hindamisel. Kõige tähtsam on kvaliteet ja ravijärjekord ehk see, kui ruttu inimene jõuab arsti juurde või õe juurde või mõne muu vajaliku teenuse juurde. See on üks kvaliteedi näitajatest. Kvaliteedi näitajad näiteks on ka see, kui adekvaatset ravi saadakse, kui hästi teisse suhtutakse, kas te paranete ootuspärase kiirusega ja nii edasi ja nii edasi. Või satute näiteks mõne aja pärast jälle EMO-sse või haiglasse. Et see on, et me peame vaatama kõiki näitajaid, aga poliitikud armastavad rääkida kogu aeg kättesaadavusest ja ravijärjekordadest. Et ma ütleks, et kes lubavad lühikesi ravijärjekordi, lihtsalt ei tea, kuidas tervishoid toimib. Aga ma ei saa ka jälle kellelgi süüks panna, eks igaüks räägib, mida tahab. Minu eesmärk on lihtsalt inimesi harida ja öelda, et ootama peaks poliitikult palju enamat kui lühikesed ravijärjekorrad ja mina tahan seda ka pakkuda.